Hai guys, kembali lagi bersama saya Yeni Han. Jumpa lagi di channel YouTube saya. Kali ini saya mau minum ini untuk mendetoks usus saya. Apalagi tadi habis makan makanan yang misalnya jajan-jajanan yang enggak sehat lah ya, kayak Indomie, segala macam makanan seperti itulah ya guys ya. Jadi sekali-sekali kalau sudah pernah detox selama 3 bulan dengan detox Danumans ini, boleh sesekali kalau habis makan yang kayak tadi gitu yang gak sehat gitu, boleh guys minum ini sesekali ya guys. Jadi dalamnya seperti ini isinya guys, jadi saset ya. Nah ini nih minumnya satu saset gini guys. Nah kali ini saya lagi pengen minum sebelum tidur ya guys. Biasanya saya minum ini malam, ini sudah malam ya guys, jadi waktunya saya bentar lagi mau tidur guys. Besoknya pasti BAB nya lancar banget, jadi perut kita berasa enteng banget nih, pokoknya plong banget guys gitu. Jadi ini untuk membersihkan juga menutrisi ya guys, ini pembersihan dan menutrisi sel dalam tubuh kita guys. Oke guys, ini sudah lengkap BPOM dan izinnya HACCP juga yang internasional ya guys. Nah kalau saya minumnya nggak pakai gelas guys, kalau pakai gelas bisa 200 cc itu diaduk gitu guys ya, langsung diminum habis gitu. Rasanya enak banget, ini ada rasa anggurnya campur deh guys, kayak pomegranate ya, pomegranate ya, delima gitu campur, pokoknya rasanya enak banget guys ya. Ada min-minnya juga guys ya. Jadi ini saya mau minumnya di dalam botol aja nih, bekas air aqua merek kristalin gini ya, nggak apa-apa segini aja. Yang ini yang cc nya kecil ya, yang 330 ml, karena ini cukup 200 cc aja sebenarnya guys, jadi airnya adem, nggak boleh air panas. Nah ini saya langsung buka aja guys. Nah seperti ini ya, sudah terbuka, langsung saya tuang. Tumpah. Nah, langsung saya tuang guys ke dalam gelas, bukan gelas, botol ini ya guys. Pokoknya air aqua, air mineral, air adem ya guys, boleh dingin juga, nggak boleh air panas ya guys. Nah kayak gini dituang tuh, ini kan warnanya pink gitu ya guys, dalamnya warnanya pink, ini bubuk ya guys. Nah diaduk gini, bukan diaduk guys, dituang semuanya mah. Nah oke guys, ini tinggal di shake ini dikocok gini aja guys, minumnya di shake gini ya guys. Kalau di dalam aqua botol seperti ini kristalin segala macamnya, cukup di shake gini aja guys, dikocok sampai halus guys. Nah seperti ini ya. Nah warnanya tuh menarik. Langsung diminum guys, rasanya enak banget nih guys ya. Gitu guys, udah habis nih, sampai bener-bener habis. Nah begitu guys minumnya, jadi langsung diminum ya guys, setelah dikocok larut langsung diminum sampai habis guys. Nah besoknya pasti pembuangan BAB nya lancar banget guys. Itu pengalaman saya setelah sudah lama saya minum ini, udah ada 1 tahun lebih ya guys ya. Jadi pengalaman saya bagus banget, saya ngerasa enak banget, badan saya lebih berenergi guys. Oke guys, boleh kalau mau coba silahkan cari aja di Google juga, detox namanya ya guys, seperti tadi ini ya guys. Sudah lengkap, ada BPOM, HACCP, lengkap banget, ISO 22000, JMP, GMP guys, pokoknya lengkap semuanya. Oke, terima kasih semuanya, terima kasih perhatiannya guys. Jangan lupa di like, di share dan di subscribe. Semoga
bermanfaat video ini buat teman-teman semuanya. Dan juga jangan lupa ditekan loncengnya biar setiap saya upload video terbaru teman-teman mendapatkan notifikasi dari saya. Terima kasih semuanya. Salam sehat selalu. Bye bye.